Как бухьун хадуб цӀалулеб ваджагьтуялъул магӀна. Ваджагьту, дица буссине гьабуна, важгьия, дир черх, лиллази, гьев Аллагьасде, фатӀара, жинца батизе гьабурав, цебе тӀаде балагьизе мисал гьечӀого, ас-самавати, зобал, вал арда, ракьги, хӀанифан, дун витӀун вугеб хӀалалъ, муслиман, дун нахъвилълъун вугеб хӀалалъ, ва ма ана, дунги гьечӀого вугеб хӀалалъ, минал мушрикина, ширк кколездасан. Инна салати, дир как, ва нусуки, дир гӀибадатги, ва махӀяя, дир чӀаголъиги, ва маматия, дир хвелги, лиллагьи, Аллагьасе буго, цоги чиясе гьечӀо, Раббил гӀаламина, махлукъаталъул маликлъун жив вугев, ханлъун вугев, кинабниги бижанщинаб жоялъул ханлъун вугев. Ла шарика лагьу, жиндир заталъулъ жиндихун гӀахьаллъи гьабулев гьечӀев, жиндир сифатазулъги жиндихун гӀахьаллъи гьабулев гьечӀев, жиндир пишабазулъги жиндихун гӀахьаллъи гьабулев гьечӀев. Ва бизалика, гьеб рехсараб жоялдалъун, умирту, дида амру гьабуна Аллагьасул рахъалдасан, ва ана минал муслимина, дунги бусурбабаздасан вугеб хӀалалъ.